A masa in ah Pasian in hih banga hun hoih hun manpha hong pia kik ahih manin ah biak Pasian in minthanna pahtawinate tang masa tawntung ta hen. Tuna kipan nuam ta ahih manin ah i tuni tak i program i hun gel nading ciang genkhiatna kong nei ding a, tuna ken Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah Khawl Lun in phatna thu hong etsak ding maw. Tua zawh Sawlu Tawi Lun in Topa min phatna hong neihsak ding. Tua khit ciangin ah Siapa Sia Mung No mah hun pia mah dih tantan pia ding maw. Tua khit ciang tawpna Siapa mah in aman hong khupsak ding. Tuate i gen masa ding a, tuna kipan nading Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Hebrew a lian 10 a neu 25. Mi pawlkhat in kikhop a pelh bang hi loin eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Simkhia Topa kammal i tan ciat a ding biak Pasian in thupha hong piaksak hen la. Tuna Khawl Lun phatna thu gen ding sam hi pah ni. Thong en ne le. Ina hehpihna tawh kidim a nisim nisim kong biak uh le kong biak uh Topa Pasian, Topa aw, lungdam ung ei, ka nuntaknate hong cing hong kem in. Hih bangin hun manphate ngahsak na hih manin na tung lungdam zong ko masa ung. Topa aw, tuni in hih kikhop biakpiakna kong neihna sungah Topa ka hun kipan ding ka hih manun, hih hun sungah Topa nangmah thugen ding ahi Siapa muk le kamte ahi zongin, ko a za a ngai ding mimalte ahi zongin, Topa Pasian hih biakpiakna hun sungah a tawp dong nuam taka nong kong zawhpih ding lunggulh in, ka hun ka vai khempeuh nangmah Jesu Khrist bek min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khawl Lun tung zong Topa'n thupha tampi hong piaksak hen. Tuna Sawlu sa ding Topa min phatna hong nei ding Tawi Lun sam hi pah ni. Tawi Lun lam lo pi. Hey, hello. Om mai nge. Naupangte tawh tawm vei den na na buai pak i ngei, kong lap loh khak ding ka dah ngiat leh ang lap kik bilbel i ngei. Sa veng vung phot te. Ina. Mate, lungdam ei, mate, tua hi ci banga ei Pasian min phat khawm thei, Pasian bia thei hun siat kawmkal ah Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Tua kong lasak ding pen, ahi le pen, khuavak a cih maw. Tua tawh Pasian min phatna hong nei ning ei. Khin bang zingsin lei-ah tawmkal i nuntak sungin khattang sul bang heina sa luasa. Haksat buaina tuihuai pi bang hong nawk khak ciangin lamkal ah bah in gim khawl ing e. Khuavak hong tan ding thei lopi na ciang koici suan ding, khim zing nuai-ah hun setpi puk zel ding zel ding. Pheiphung mah ciang suan khuapi ding Topa nang tawh lo in kicim zo keng, nang bek kong lunggulh hi. Mite bawl theih khuavak tomkal sung bei pak thei lel a, tuanglam sau a saupi man thei hi lo. Nunna tuanglam sau a tawntung hong tan ding khuavak hong ngai in, mu bang ka sin lai-a. Khim bang zing nunna khuavak sun ni bang kisapa. Nong lainatna tawh ka mawhna teng nong maisak zo ta, sun ni khuavak launa teng vengsak hi. Hong phat den ni ka khuavak To Jesu. Khuavak hong tan To Jesu nang na hi. Mawhna khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang itna khuavak. Khim bang zing nunna, khuavak sun ni bang hong tang zo ta, To Jesu bek ka mailam khuavak sapa. Nong lainatna tawh ka mawhna teng nong maisak zo ta, sun ni khuavak launa teng vengsak hi. Hong phat den ni ka khuavak To Jesu. Khuavak hong tan To Jesu nang na hi. Mawhna khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang itna khuavak. Hong phat den ni ka khuavak To Jesu. Khuavak hong tan To Jesu nang na hi. Mawhna khim zing hong hepsak ka khuavak. Mi kim a ding sianmang itna khuavak. Lungdam ei, Topa minthanna tang ta hen aw. Amen. Topa minthanna ni. Amen. Amen. Tawi Lun Tung zong lungdam thu i puak hi. Pasian in mailam ah sa zo semsem dingin Topan thupha piaksak lai ta hen. Tuna, Sia Mung No, amah hun a deih tantan, amah hun a pia hi pah ni, Siapa. Hello, a kiza na? Hello. Kiza mah ei, Sia. Kiza. Kiza mah ei, kiza mah ei. Tuni hih bangin ah i Topa in ah hun nuam khat hong mu kiksakin, eite i omna gamlapi a kihal hi ta mah lehang, hih TV screen tung panin ah naitakin ah kimu thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Hong cing hong kem i biak Pasian minthanna, pahtawina khempeuh tang ta hen. Amen. Tuni Jew mite in ah thupi thutak a gen ding uh ciangin ah tusuk uh hi a cih mah bangin ah, eite zong a ding om tuan lo mate, lasate la ding tuan lo, thugente la ding tuan lo. Thupi thutak gen ding i hih manin ah tu hi ciatsa in ah biakpiakna i neih khop theihna zong i Topa thupha hi. Pawlkhat bang video hong lo pawl bang a na lup hi ciat mel zong thei lo hi lai maw? Tua hi tak ciangin ah tuni i lupsa ahi zongin ah, tutkawm ahi zongin ah, i Topa thu lungngai khawm thei ding manin ah nakpi tak lungdam hangin ah, tuni takin ah sau lo Topa thu i lungngai khop dia kong tel pen a kisim thei laimal cih a tamzaw khangno vive i hih manin ah i omna mun le mual zong kibang lo a, a tamzaw nasem, ahih kei leh sangkah cih bangin ah gamdang a om, Kawlgam a om sangin ah gamdang a om zong tamzaw phial i hih manin, i tuntunna ah i Topa adingin ah a kisim thei laimal i suah ding lunggulhna tawh Korin nihna a lian 3 a neu 2na le 3na Lai Siangtho siksan in ah a kisim thei laimal cih thulu tawh i Topa thu lungngai khawm dingin ah hong zawn ing. Lai Siangtho simna nei pah ni. Korin nihna a lian 3 a neu 2. Note mahmah pen mihoih ka hihna uh lah nadingin kote lai na hi uh a, mi khempeuh in simin a theih nadingun kote lungtang tungah a kigelh lai na hi uh hi. Hih lai pen Khrist mahmah in gelhin kote a hong puasak ahihna thu kitel mahmah hi. Laidal le suangpek tungah laitui le laikung tawh a kigelh hi lo a, mihing lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal i tan ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. I Pasian kammal pen tuni in ah a masa in ah Mosi tungtawn in ah suangpek tungah kigelh a, tua khit leitung khantoh tak ciangin ah laibu khawng hong kibawl theih tak ciangin ah, savun tung khawng a kigelh, tua ciangin ah laidal tungah kigelh ci-in ah, tu hun tak ciangin ah IT hun ah pen laidal zong hi nawn lo in ah i phone-te sungah i tawi thei ta a, iPad sung ahi zongin ah, phone sung ahi zongin ah, computer, laptop sung cih dan ahi zongin ah, a tuamtuam panin ah en thei ta hi hang. Nidang in ah hih level suangpek tung, tuate khantohna tawh kizui in ah savun tungah, savun tung panin ah laidal tungah cih dan in ah i khantohna, leitung khantohna tawh kizui in ah a tuamtuam in ah a kiciamteh Pasian kammal ahi hi. Tu in ah i gen nop thu in ah hih laidalte tunga kigelh thu hi lo zaw in ah i lungtang tungah Khrist tungtawn in ah a kigelh laimal. Hih laidal tung ciang bek a omsak lo in ah, i phone sung ciang bek a omsak lo in ah, hih i sim Pasian kammalte pen i lungtang sungah omsak in ah, i lungtang sungah, Kawlte pau le na lung tuen a cih mah bangin ah, i lungtang sungah tampi tak khol ding in ah, tua i khol Pasian kammalte pen i nuntakna sungah i haksat hun, i nat i sat hun, tua sungah i Topa hopihna, thapiakna, dah le ka i tuah hun in ah zong Topa thapiakna, tua i lungtang sunga, i sunga i kholte mah tawh ei le ei mah zong tha kipian, tha la kik in ah, mite i muh theih ding in ah a kisimkhia thei laimal i suah dong in ah i nuntakpih ding cih pen i gen nop thu ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih i Lai Siangtho i cih pen suangpek tungah kigelh laitak zong mi kim in sim thei lo a, siampite bekin na sim uh hi. Tua ciangin ah laidal tungah kigelh laitakin ah zong, nidang upna sungah ci leh siampite bekin Lai Siangtho simkhuan na um in ah mipite in Lai Siangtho simkhuan a om lo lai hi. Ahi zongin tu hun tak ciangin ah mi kim in sim thei, mi kim in sim thei in ah ei, Tedim kampau Zomite i tawm mahmah hangin ah eimah i kam mah tawh zong sim theih ding i nei ta a. Ahi hangin ah a thu um mite in hih i Lai Siangtho mahmah zong sim zo lo lai zel hi hang. Thu um mi tampi takin ah hih Lai Siangtho pen i simsim ding Pasian kammal Topa hopihna pen nisim a i zak ding hi kim lai pen kisim zo lo banah hih pen ei thu um mite i nuntakna bek hi lo in ah midangte in a sim theih nadinga en i hop sawn ding hi zaw lai hi. Tua ahih manin ah mipilpa khat in ah a thugenna bang na ci hiam cih leh hih Pasian thugen minthang khat in ah hih i Lai Siangtho cih pen thu um mi khempeuh in ah zong sim khin lo hang a, i sim ding hi napi in sim khin lo hang a, tua kawmkal panin ah thu um lo mi khat in ah hih Lai Siangtho sim ding cih pen haksa a, ahi hangin ah hih Lai Siangtho Pasian kammal a sim loh hangin ah thu um mite nuntakna pen hong sim den uh hi ci ve. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Pasian kammal Lai Siangtho tawh kituak a midangte i muhna ah i nuntakna tawh i lah theih tak ciangin i sim Lai Siangthote en nuntakpih inah, Pasian kammal nuntakpih inah, a pualamah thu um lote lakah i nuntakna i lahkhiat theih tak ciangin, hih Lai Siangtho a sim ngei lote in i nuntakna pen nisim in hong sim den uh ahih maninah, tua ahih maninah mun tuamtuam a tung khangnote, tuni inah hih banginah i kimuhkhopna tungtawn inah eite zong Pasian Khrist in a at laimalte i hihna pen i kim i pamah a kilangkhiasakte i hih ding pen deih mahmah hang. Tua ahih maninah i Pasian thuzuihna cih pen pulpit tung bek pan hi lo inah, leitungah i Topa in hong sawl ahih maninah, tua leitungah ci banga al ding, dena Tawi Lun in la hong sak mah banginah khuavak banga a tangkhia ding inah i Topa in hong sawl ahih mah banginah, i biakinn sung bek a tang lo a mate, biakinn sung mahmah zong tulai bang pen pawlkhat bang praise and worship kibawl sung tang zeizai pakin a tuate sermon hun cianga lusu duaiduai cih khawng zong om thei ve. A biakinn sung nangawn zong a khom zo lo zong ki-om thei mawk inah, tua ding hi lo inah, biakinn sung bek hi lo, leitungah a tangkhia ding, ci banga alkhia ding a hong sawl ahih maninah, tua biakinn sung pana i zak thu le late ahi zong, Lai Siangtho i simna pana i zak Topa hopihna awte pen a pualamah a tangkhiasak ding, ci banga i alna a lakkhia dingte i hih maninah, tuni inah midangte in hong sim theih laimal i hih ding pen a thupi mahmah ahi hi. Ei thu um mite nei le biakinn sung bek a piangthak inah, mipite bek hi lo, thugen siamte in a na genna ah pastor pawlkhat zong biakinn sung bek a piangthak om hi a cih mah bangin mate, biakinn sungah pen guktak loh ding khawng gen inah, a hiang inn ah ak khawng na khum khinkhian, vengte ak khawng na khum khinkhian cih khawng thugentehna pen zamun mahmah hi ve. Tua dan phial mah banginah, i nuntakna pen biakinn sung bek a piangthak hi lo a, tulai pau le biakinn sung bek a piangthak hi lo a, a pualamah i lahkhiat zawh, i nuntak zawh tak ciang bek inah a kisim thei laimalte suak ding hang a, mite a dinginah Pasian muhlawhna, Pasian a theihlawhnate uh suak thei pan ding hi hang. Tua ahih maninah hih thu tawh kizui inah, thu nihna ah ka gen nop in bang hiam cih leh, a masa inah pen, a masa i gen pen leitung mahmah ah a kisim thei laimalte hi ding. Tuate a nihna ka gen nop in bang hiam cih leh, Jew mite i nuntakna tungtawn inah themkhat en nuam hang. Jews in diaspora a cih, ei Zempau pu, Sia Zempau pu inah hong atna ah ei Zomite zong a kithehthang Zomite, nidanga a kithehthang Jew mite i nuntakna tungtawn inah a kithehthang Zomite thu hong at kikna ah, tua Jew mite zong pen amau Jesu Khrist a neihna uh tungtawn inah nuamsa inah, Jerusalem ah nuamsa inah om inah, tua pan inah paikhia nuam mahmah lo inah, missionary sem ding inah Jesu in leitung bup ah na vak un ci napi inah, amau i nopsakna bek tawh Jerusalem ah nuamsa inah om hithiat inah paikhia nuam lo hi. Tua banga paikhia nuam lo inah a om tak uh ciang inah bang ci hiam cih leh, Pasian inah na hong sem inah, hih leitung lam pan inah en leng Jew mite, Judah mite inah bawlsiatna nasia takin hong thuak uh hi. Pasian i thu um mite pen bawlsiatna nasia takin hong om tak ciang inah, tua amau gam sungah om ngam lo inah gal hong tai un ah hong kithehthang mang uh hi ve, Jew mite pen, Judah mite. Amau gam sung, Jerusalem nangawn ah zong om ngam lo inah gal tai inah Asia Minor sungah hong kizel mang uh hi. Thu khat lam pan en leng Pasian in a mite hu lo hiam, a mite kem lo hiam, a bangci lawmlawm hiam? Pasian in ama thu um a hih zahtaka a kipia mite, migilote bawlsiatna thuak inah, migilote khutlum ah sihna manna thuak dingin bang hanga phal hiam cih nophuai tampi om ahi ve. I Pasian i mai-a om bang hileh mi khawn i thonop tampi om ding hi. Ahi hangin ah tua pen Pasian in bang lamah zang hiam cih leh, amau pen paikhia nuam lo, gupkhiatna thu gen a vakkhia nuam lo om laitak inah, a gam sungah deihtaka haksatna tungsak inah, amaute pen a gamah om ngam lo inah gal tai inah a kim a pam gamte ah tung uh hi. A kim a pam gamte a tung uh tak ciangin ah Jew mite pen upna sungah a citak mahmah, Pasian khat bek a bia mite ahih manin ah a tuntunna a biak Pasian keng uh ei ve. Pasian keng un ah Pasian dangte bia tuan lo in ah amau a upna uh khahsuah lo in ah tua pen va paipih un ah galtai uh ahih hangin ah a tuntunna tua a Pasian thu pen amau nuntakpih ngiat, a kim a pamte in et teh hihte pen midang tawh kibang lo hi. Neih khat nei uh hi cih zah khop in ah amau pen a upna uh va keng, a Pasian uh keng ahih manin ah a kim a pam a tuntunna uh a Pasian thu gen in ah gupkhiatna thu teci pang uh ahih manin ah thakhat thu in ah Khristian pen Asia Minor sungah hong kizel hi. Tua mah bangin ah ei Zomite zong i deih thu hi lo, i ut pen thu ahi lo hangin ah 1970 khit lam a kipan in ah gamdang pai khawng hong kipan toto a, tu lam ciang bang ci leng, gamdang om tate tungtawn panin tutung COVID-19 hun sung bangah zong gamdang a tampi om manin ah i gam sung huhna tampi i piak theihna thute gamdang a pen tampi tak kizel ta hi hang cih pen hong musak hi. Tua mah zong pen Zempau pu in a na genna ah hih Jew mite kithehthang mah bangin ah Zomite zong i kithehthangna pen a tamzaw Zogam ci leng pen Khristian pen a tamzaw 90% val bang Khristian i hih manin ah ei Khristian mite pen leitung bup ah Pasian thu gen dingin ah i Topa in hong thehthang hi ding hi ci ve. I khua panin ah i paikhiat ma in ah piangthaksa, gupkhiatna ngahsa, sitset ah a paikhia tek hi lehang i tuntunna tua khuavak tangsakin cih bangin ah al in ah mite i sim theih laimal va suak ciat lehang i nasepna mun tek panin ah i Pasian gam pen a zai semsem nadingin ah nasemte suak thei hi hang. Tua ahih manin hih bangah i kithehthangna in ah i tuntunna i Pasian keng ding hang a, i upna keng ding hang a, kam tawh i gen theih kei zongin ah tua i Lai Siangtho simna i lungsim a kem a, tua panin ah i nuntakna lakkhia in ah cih bangin ah lin khuavak bangin ah tang ciat hi lehang leitung bup ah Pasian in ah hong thehthangna pen ama thu teci a pang ding zong in ah hong deihna zong hi kha ding hi ci-in ah Zempau pu in a gen pen dik ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khangnote, India a omte ahi zongin ah, Kawlgam a omte ahi zongin ah, Malay a omte ahi zong, US a tungte ahi zongin ah i tuntunna ah a kisim thei laimal hi a, thu um lo tampite lakah Pasian in hong thehthang ahih manin ah Pasian in hih lai mun ka tun pen deihna hong nei hi ding hi. Hih lai mun panin ah Jesu Khrist tungtawn pana ki-at laimal ka suah nadingin ah hanciam ning ci-in ah i ki-ap ciat dingin ah deih hi hang. Tua ahih manin ah i thukhupna nadingin ah bang gen nuam i hiam cih leh a kisim thei laimal i hih ciat nading, i tuntunna maw, a kisim thei laimal i hih ciat nading. Tua laimal pen laidal tung peuh, a kek thei laimal tung peuh, a kangtum thei, a kisia thei laimal tung peuh a kigelh hi lo a, suangpek tunga kigelh hi lo a, mihingte lungtang tunga kigelh, khat khit khat a kilawhsawn thei ding a, mihingte i lungtang tunga kigelh in ah, tua a gelh pen in ah Pasian Kha Siangtho hi ci-in ah na na gen tektek hi. Mihing lungtang tungah a nungta Pasian Kha Siangtho tawh a kigelh ahi hi a cih mah bangin ah i Topa Pasian Kha Siangtho tungtawn in ah i lungtang tungah a kigelh i Pasian thu pen midangte in ah, hih Lai Siangtho a sim ngei lo mite in ah zong Pasian a muh theih nadingin ah i nuntakna amau hong sim den uh hi. Thu um lo mite in ei nuntakna pen nisim in ah hong sim uh a, i Lai Siangtho pen sim lo uh hi. Ahi hangin ah i nuntakna pen amau nisim in ah hong sim uh hi. Tua ahih manin ah i tuntunna ah a kisim thei laimal hi ding. Kha Siangtho tungtawn panin ah i nuntakna sunga kigelh laimalte pen mite i muh theih in ah simkhiat theih dingin ah i kilatsak kik ding cih pen a kizawn nuam hi hang. Tuni bang zong pen i Zoom sung panin a kikhawm 12, nungzui 12 zah lian mah pha hang a mate. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih leitungah nasem ding a kipat in ah zong mi tampi hi lo in ah, muan le suan 12 mah na tel in ah tua tawh na na pan hi. Tua tawh a na pat pen nungzuite in ah zong cih bangin ah, a lin khuavak bangin ah na na tangkhia in ah, hih Lai Siangtho a sim ngei lo mite i sim theih dingin ah nuntakna, a nuntakna uh tawh lai na atkhia uh ahih manin ah tua pen hong kizelto, hong kizelto in ah mun tuamtuam ah amau Judah gam a haksatna hangin ah mun dang ah galtai in hong kizel in ah a galtaina a tuntunna mun ah Pasian thu mah na keng in ah Pasian thu mah na pua in ah a upna mah uh mite sim theih dingin ah nuntakna tawh lai na gelh in ah amau sunga kigelh laite pen mite simkhiat theih dingin ah na lakkhia uh ahih manin ah thakhat thu in ah Asia Minor ah Khristian a kizel mah bangin tuni in ah ei thu um mite zong i tuntunna ah thu um lo mite i sim theih dingin ah i Pasian upna thute lakkhia in ah teci pangkhia ni lehang thakhat thu in ah leitung bup dongah Pasian in a teci dingin ah hong zat nop mite hi hang. Hih Paul mahmah in ah zong bang ci hiam cih leh amah i nuntakna pen Jesu nungzui sung panin ah 12 sungah amah kihel lo hi. Tua nungah, tua banga Jesu nungzuite a bawlsia lakah amah bang zong a pa kha hi zaw lai hi. Ahi hangin ah hong kikhel khit takteh amah i nasepna pen in ahih leh puanbuk lam kawm in ah missionary a sempa ci-in ah kiciamteh a, a tuntunna a paipaina ah puanbuk lam tulai pau in ci leng inn lamte pawl, lettama semte pawl dan suak ding hi. Tua mah amah pen lettama sem in ah a naseppih a lawmte kiangah gupkhiatna thu gen, Jesu hotkhiatna thu gen, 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 gen ahih manin ah tua banga biakinn pana kisawlkhia hi lo, pulpit tung pana gen zong hi tuan lo. In ah a nasepna munah a neih Jesu pen keng in ah a lungdamna thu keng in ah genkhia den ahih man a seppih khempeuh in ah lungdamna thu thei in ah thakhat thu in ah Asia Minor sungah Khristian hong kizelh nadingin ah Paul Topa in ah nakpi tak a na zat mah bangin ei khangnote zong i tuntunna gamah i tuntunna munah a kisim thei laimal hi-in Paul mah bangin ah teci pangin i nuntakna tawh te, i kam tawh teci i panpah thei kei leh zong nuntakna tawh limhoih limpha lakin ah khuavak bangin ah tangin ci banga i alnate lakkhia, aw, hih nu hih pa in ah neih khat nei ngelngel ei, up khat nei ngelngel ei cih zah mite i sim theih dingin ah limhoih limpha lakkhia lehang i Pasian gam pen a tangzaisak thei ding Pasian nasemte vive hi hang. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho i gelh laimal a puate i hih manin ah mite in i nuntakna hong sim ahih manin ah ei i tuntunna mun panin ah a kisim thei laimalte hi ni. Tua dingin ah i Topa i gelh a kisia thei laidal tung hi lo, suangpek tung hi lo, lungtang tunga kigelh pen mite in ah a simkhiat theih nadingin ah tuni in ah a za a ngai mimal kim a kisim thei laimal, Khrist i gelh laimal a suak kim dingin ah i tan ciat in Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei. Amen. Lungdam mahmah ung ei, Sia Thuai, thu manpha tampi nong genkhiatnate tha ngah mahmah ung. Tuni hun manpha nong piak det zong mate nisima kikhopna hun sima zong lungdam mahmah ing. Topa in zong cidamna thupha in hong pia semsem ta hen. Tuna a bana i paito dinga, tuna bangci dia, hun Sia Khai Bawi amah hun tawm khat i pia dinga maw, amah nidang a i piak zel dan mah a man zong, tuna amah hun i pia ni. Hello, na za thei uh hia? Kiza mah ei. Kong kiangah tu mahmah in ah mi hong mit lian se ei, sawn sawn. Ina tuni kipan hak peuhmah hang ina la hun tom mahmah, la active mahmah, lungdam mahmah hang ei, host te tung ahi zong ina chairman kipanna thungen ahi zong la hong saksak dialdial a siam mahmah, a siam a Tawi Lun zong Topa ina hong zasak semsem ta hen, hampha mahmah hang ei banga la manpha nono, aw hoih nono tawh Pasian min hong phat khawng i zak khak tak ciang ina nuam mahmah le hampha mahmah hang ei. Kong kiangah zong tu laitak lawmten zong la sin ding hong ci dena music tum ding hong cial una. Kei zong dena service nei ka manlahna pen tua cianga service nei khit tak cianga tua a manpan petmah hong lut tantan ina dena zong la singa hong cial una tun banga nai lo na, ei kiang mah hong kihel nuam zaw ka hih tak ciang a, a nial kei phot ing in ah, lungdam mahmah, lungdam ko nuam tantan ka hih tak ciang a, tun zong lawmte hong gamlum ding ka khan uh kinai hih tak ciang a, tua zong hong na telsiam un ci hong gen nuam lai ing ei. Bang hang hiam cih leh, ka lungdamna lian lua mahmah e, thupi thei lua i hih tak ciang a khangno nono ding a maw. Pasian in ah, la hong it, en la Pasian it i hih tak ciang a nak lungdam lua hang. Tuni in ah zong siapa mahmah zong lungdam hang, bangmah pia zo hang, tua khit tak ciang in ah zong bangmah zong guan zo hang, ahi zong in ah aman tuni a hun zat loh tak ciang nangawn zong hong ompih tinten den ka tate ci a, mate, ka tute mah ci a, tu bang akpi in ah a note a nuai ah a zep mah bang a hong zep, a nuai ah hong zep in ah, a kha nuai ah hong zep in ah, ei teng mah hong ompih zel in ah, a lamdang tak a, hun i neih sung teng ni thum ni ta leh, sa nih ni ta leh, a vek khempeuh ah hong ompih ahih man ah, lungdamna siapa tungah zong ko pahpah hang. Topa in ah a kam a muh hong tasak semsem ta hen la, mailam hun ah tai tampi hong taipih lai ta hen.